bini ada profesor kebra citim apol malompen di purong supialong kido Gandhi Park adu bongcin arumalong songpho KKCA HMA kara ikpaka ra atum penpatirpi ponsi karbi sengkan kimi along paceton dun pen karbi anglong arada pan bongcin anam pusi pinengan ningkan mi et mi pun kimi jia pan anam hirjumi mate bongcin anam pujir si anam hirjumi kehangpi padopon Mangso sailong KKCA mai pu dhon sing teron mati pongsi teron petsi mai charin ponsi kinang sop lapenta arona tangan than pachini pon lapen guru po belson tu solang lihin pensi bongcin anam kipu jalin pon pen ki ongdu guru po atum bongcin anam kipu miat mi pun pen pichun pon lapen ki ongdu aron barme phan ke koy arat atum sarpi sarpu aklimang pharatum chetongdun matpende guru po atum chetongdun si alur alon pidun News Desk Report, News 24, Karbi Anglong.